Nijang Karbi Anglong Labor Union ahin pen jakong kachepherang amei amreng koka picnic spot along ing nipon bangso amei along district committee area committee atumta chitong dun bangso amei along district committee amei phu chun bangatum aphan an appointment pipa jirpon west Karbi Anglong Labor Union Central Committee amei phu manov kramsa pen kichari pon amei judde raphi pherangki atum pen chihut chipot ahut alangli ningje pon ki Labor ek arona ting pulote labor atuma jakong thepik lapen West Karbi Anglong Labor Union klembang atuma phan jongsi komatni ke pasiksa ki puto do pulote minute phongbong police pa arrest un pusi thanpon lapen alang litum komatni bang phoatum jongsi anti social asai ki klema bang phoatum aphan anta nep ingnang donji pulote lake hor ki jon pen kahuri bohong kanghu kanghi do olang Karbi Anglong alo Labor Union potsi hini doko Bangsa potha kramsa sang hopen ningchelu alang ni ke japon ki chokche claim vi claim wong president secretary thek chot chini chot laso potsi alang li che odun loputa thanpon kheroni pen mohanteron Karbi Anglong live